Kita masuki ke dalam materi yang kedua, yaitu masalah fenomena MPTT. Fenomena yang terjadi masa jinoe yang bisa membingungkan, bahkan meresahkan dalam kehidupan masyarakat. Sebenarnya, jalur yang geutempuh lé ureuëng nyan berbeda-beda dengan jalur yang geutanyoe tempuh. Maka dalam hal tersebut, pengkajian Majelis Tauhid Tasawuf nyoe ka trép ka, kon ban mantong. Artinya, semenjak Abuya Profesor ka lheueh terjadi, sehingga kejadian muncul akhir-akhir nyoe watée hana lé Abuya Profesor, Abuya Jamal dan lain sebagainya. Maka dalam hal tersebut, dalam kehidupan geutanyoe, geutuntut pada geutanyoe ilmu fiqah, ilmu tasawuf, dan ilmu tauhid. Meunyoe kheun Imam Ghazali, "Wa tariqun fi fusulil khusumah bil fiqhi." Jalan untuk menyelesaikan persoalan yang terjadi dalam kehidupan adalah dengan fiqah. Lagée seumpama nyang ka pada materi yang pertama, persoalan taleuek, persoalan iddah, persoalan, bahkan persoalan yang cukup mendetil, persoalan yang terakhir atas pertanyaan bunoe. Ya, tentang geutanyoe hana jeuet tanyong. Tapi alhamdulillah, hana malée bak geutanyoe karena persoalan untuk diselesaikan. Selesai segala-galanya adalah dengan fiqah. Kemudian juga dalam persoalan ilmu tauhid. Persoalan ilmu tauhid yang pada dasarnya nyoe hana selesai. Pakon? Karena meunyoe kheun Abu Tu, neukheun lé Abu Tu, geutanyoe menyelami dalam ilmu tauhid bagaikan menyelami dalam laut yang tak bertepi. Artinya sangat jauh. Sangat jauh. Sehingga karena sangat jauh, punya tingkatan masing-masing. Meunyoe ka tingkat kepada ureuëng mukasyafah, nyan luar biasa. Kan mukasyafah, meunyoe mukasyafah nyan rasa wajib. Ya, tiga bugai pun tiale. Bahkan meunyoe ka troh pada tingkat ma'rifatillah. Ya, ka troh pada tingkat ma'rifatillah, nyan ka puncak dah nyan. Meunyoe neupeugah lé Imam Ghazali takalon dalam Ihya, tingkat ureuëng ma'rifatillah, pajoh makan, droe kon deungon pajoh makanan. Puléh grah kon deungon jieb ié. Droe kon pajoh makanan, puléh grah kon deungon jieb ié. Nah, nyang keujeuet meunyoe jak peugah-peugah droe lôn ka ma'rifatillah, ka ma'rifatillah, nyan jaweueb tanyong lé, cit toh geuntot mantong bèk khieng. Meunyoe geuntot mantong bèk khieng, nyan bèk peugah. Ya, jadi nyan ban tingkat-tingkat yang paling tinggi. Ya, tingkat yang paling tinggi. Tingkat yang paling tinggi nyoe kan mudah untuk dipahami. Kan mudah untuk tapahami. Ya, apabila, apalagi takalon penjelasan Syekh Zakaria Ansari dalam Ghayatul Usul. Ya. Tajridul qalbi ilallah, wahtiqaru ila ma siwah. Sunyi até keu Allah semata-mata. Hana kepada dunia mantong, hana kepada asbab dan musabab sapeue. Selain daripada nyan, mandum hina. Nyan tingkat ka paling tinggi. Apakah geutanyoe sanggup mencapai tingkat nyan? Lôn tuan rasa hana sanggup. Pakon? Na cerita yang disampaikan pada lôn tuan oleh Syekh Bulkaini Tanyongan, gobnyan salah sidroe pimpinan dayah di Lumbata, Banda Aceh. Watée geuserahkan aneuk miet u Luangén, aneuk didik gobnyan di sini geucerita. Abi di geutanyoe di Aceh, kitab Masail Muhtadin nyan taingat sipilih. Akan tetapi di ureuëng Turki geupeuriksa, geupeugah pengkajian kitab suci, kitab Masail Muhtadin. Dumna kehebatan karena geungieng kekuatan iman ureuëng Aceh di Turki khususnya sangat-sangat kuat sehingga geupeuriksa. Kemudian cerita yang kedua, salah sidroe daripada murid, kan murid, ya, ulama besar di Aceh Pidie, ék noe janggut geuh. Beudôh beurangkat jak bak Abu Krueng Kali. Trok keudeh bak Abu Krueng Kali, geukheun, "Abu, kamoe deungoe Abu Muda," maksud Abu Muda Wali, "gobnyan carông that-that." Jaweueb cara singkat, hana lôn tu'oh carông nyan. Nyan ubena kitab dari ujong jih sampai keu ujong jih, ka jeuet geubaca dan kana dalam dada. Peue na peureulée? Geujaweueb, "Kamoe peureulée kamoe beuet bak Abu Muda." Gét. Watée nyan hana HP, tapi Abu neuteuntukan tanggal, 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 tanggal. Jadi akhirnya pada tanggal tertentu dari Pidie, Banda Aceh dan lain sebagainya, geujak para ulama-ulama syik geumé kitab, masya Allah. Tepat waktu Abu Muda neujak u Krueng Kali. Óh troh u Krueng Kali, kheun Abu Krueng Kali, "Nyoe Teungku Muda, uroe nyoe keuneuk beuet." Gét. Neucok laju kitab lé Abu Muda, Abu Muda Wali, dalam pang carok. Pang carok umpang daripada umpang tiep jameun dari ibu. Neucok laju kitab yang namanya Masailul Muhtadin li Ikhwanil Muhtadin. Nyan keu kitab masail lah. Neucok neubaca teuk awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama ma'rifatullah. Sehingga geukomentar, geubri penjelasan dari tingkat 10. Gohlom tingkat watée nyan, tingkat 10, geutanyong pada ulama-ulama besar, na muphom? Hana. Tanyong tingkat keu-9, seterusnya, seterusnya, hana muphom. Neupeuphom keudeh pada tingkat pertama, awwaluddin ma'rifatullah. Jadi pada tingkat pertama baru muphom. Jadi meunan cit permasalahan yang terjadi dalam kehidupan nyoe. Ka ék paling tinggi, sementara pada tingkat yang rendah hana muphom. Padahal meunyoe tapeugah pengkajian dalam bidang ilmu tauhid, ya, dalam bidang ilmu tauhid, taamalkan dalam kitab Masailan mantong ka jeuet. Geutuléh nan bèk salah. Soal jika ditanyai orang kita, berapa perkara rukun iman mujmal itu? Jawab bahwa rukun iman mujmal itu dua perkara. Yang pertama, amantu billah wa bima qala Allah, amantu bir rasul wa bima qala rasul. Ini merupakan tingkat dasar. Sehingga bagi geutanyoe nyang kon ureuëng peugét pengkajian-pengkajian nyan, bahkan ureuëng permulaan, ka sép ngon nyan. Amantu billah, beriman dengan Allah. Peue makna beriman Allah? Zat Allah wajib wujud. Ya. Wajib qidam, wajib baqa, dan seterusnya. Meunyoe ditanyong toh dali, tajaweueb, baru alam, ka selesai. Ka selesai. Jadi dalam hal nyan, nyan tingkat yang demikian, tingkat geutanyoe bawah. Adapun untuk tingkat kelanjutannya, karena na tabeuet, tabeuetlah kitab. Kadang-kadang yang paling terakhir, kitab Kifayatul Awam. Artinya, kitab yang memberikan makna meumada untuk ureuëng awam. Dalam kitab Kifayatul Awam disebut wajib ateueh geutanyoe mukallaf taiktikeuet 50 boh sifeut yang wajib, mustahil, dan harus, baik pada Allah dan juga pada Rasul. Sehingga dengan wajib, mustahil, dan harus, geutanyoe ka kuat dalam jiwa geutanyoe. Meunyoe memang geutanyoe ureuëng beuet, terus peureulée tapeugét pengkajian, tabeuet kitab Hudhudi, tabeuet kitab Dusuki untuk penambahan-penambahan. Nyang bék daerah tanyoe hana keujadian. Nah, daerah laén nyang laporan bak lôn tuan, barokon geuwieng bicak keudroe geuh, sehingga watée geuduek dalam majlis segala macam, oh, teungku-teungku lagée nyoe gadoh. Man fa'ala yafi'lu fa'lan, lepas nyan pih Seulama lôn tamong dalam tingkat ma'rifatillah, ya, sehingga lôn ka berbaur meunoe, ka berbaur lé, sang-sang sigoe-sigoe bèe-bèe syeuruga, meunan-meunan keuh. Nyan peugah-peugah lagée nyan, nyan bék peugah. Jadi, dalam hal nyan, meunyoe geuibarat lé ureuëng nyang ibarat, lincah cot uroe keu-eum. Lincah keu-eum nyoe, ya, bagi soe nyang mangat-mangat, bagi geutanyoe nyang ka dewasa, ka tuha. Han sép saboh capli, taboh dua boh capli. Bahkan lhée boh capli nyang bulée. Adapun meunyoe tingkat aneuëk miet mantong 2 buleuen, 3 buleuen, 1 buleuen, nyan meunyoe neubi maté. Meunyoe neubi maté. Jadi, karena demikian, geutanyoe tingkat awam hana menjadi permasalahan, itu tetap atra droe kita kembangkan. Mereka-mereka yang ka geukembangkan lagée nyan, meunyoe bisa meresahkan masyarakat, tategur. Meunyoe hana bisa meresahkan masyarakat, kadang-kadang memang ka tadoa, ya, kepada jenjang ma'rifati billah. Tapi hai. Oke, hai. Ini pat contoh ulama-ulama besar di Aceh pada masa Abuya Krueng Kalé, geuék geubi pelajaran han sanggup. Maka, barasa nyoe sekilas pandangan mantong bahwa permasalahan yang terjadi dalam masyarakat inoe nyoe sangat bisa meresahkan. Bahkan kadang-kadang bisa merusakkan akidah. Nyoe kan meucit MPTT. Ya, lôn hana lôn peugah kesalahan MPTT. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam watée 3 thon pertama geujalankan dakwah sirriyah secara tertutup, secara bacut-bacut, karena perintah Jibril hanjeuet mufajaah, hanjeuet secara kontan-kontan, watée gobnyan berada di bukit, di Gunong Hira, sehingga Rasulullah ditegur oleh Quraisy Makkah, "Muhammad, kamoe kalon hebat that agama kah. Dalam waktu yang singkat, pemuka-pemuka Quraisy yang na di Makkah ka habéh geutarek. Nyang peureulée kamoe tanyong, Tuhan droe keuh peue atra? Peue daripada beusoe?" Karena beusoe nyoe na beusoe magnet. Lagée geutanyoe jak keudeh u Madinah, watée ziarah u Jabal Magnet, jitarek, jitarek. Cepat. Kemudian, peue dari méuh ataupun perak. Méuh dan perak merupakan perkara, dua perkara yang sangat digemari oleh masyarakat. Jadi, peue daripada nyan? Muhammad tentu saja tidak menjawab dengan bukan wahyu. "Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyu yuha." Muhammad dalam menanggapi, membicarakan permasalahan-permasalahan, semuanya datangnya daripada wahyu. Maka begitu hana lé Muhammad, Khatimul Anbiya, bék dakwa-dakwa droe ka na teurimong wahyu. Di kamoe daerah timu meupeugah laju. Lôn kheun daerah timu karena lôn ujong Aceh Utara. Daerah timu keudeh. Ya. Tahanan narkoba sekitar 7 thon. Geuteubiet dari na tahanan narkoba bak saboh penjara di Langkat Teumieng, di Ceumieng, peue atra geupeugah? Lôn seulama dalam penjara, lôn teurimong wahyu daripada Allah. Sehingga peureulée lôn sampaikan kepada droeneuh sistem-sistem bermuamalah, beribadat, dan bermacam-macam. Sehingga hana lôn peugah cerita muamalah, gura that. Gura that. Watée meuzikir la ilaha illallah macam-macam, peulén lampu. Watée ka peulén lampu, jamaah tertentu na padum droe nyang dikeue, toe laju toe ngon ureueng inong. Watée ka toe ngon ureueng inong, krip su nyan, nyan ban, artinya wahyu yang diturunkan kepada teungku nyan. Ha, maka bék tamal. Hana lé wahyu. Karena Rasulullah khatamul anbiya, maka datang Jibril menyampaikan, "Qul huwallahu ahad." Katakan olehmu, ya, dianya yang ditanya, itu Allah yang satu. Lam yalid hingga seterusnya. Jadi, penyampaian Jibril kepada Muhammad sesuai pertanyaan dengan jawaban. Asbabun nuzulnya ditanya mengenai Tuhan, dari beusikah, inikah, dan sebagainya. Jawabannya bahwa Allah Ta'ala itu Ahad, Allah yang Esa, Ya, Allah yang esa tidak bersyarikat dan sebagainya. Man kadang na penafsiran Muhammad, Allah itu satu, "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul." Muhammad itu adalah rasul Allah yang sungguh dari Isa kepada Muhammad 570 tahun tidak ada rasul. Qad khalat min qablihi rusul. Hingga seterusnya, seterusnya. Pertanda Muhammad itu insanun. Insanun uhiya wa umira bitabligh ma umira bih. Muhammad itu adalah manusia biasa. Kalau manusia, Muhammad makhluk. Allah Ta'ala menyatakan, "Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Jadi Muhammad makhluk. Kalau makhluk dituntut untuk beribadah, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Sembahyanglah kamu sebagaimana aku sembahyang. Bagaimana? Tentu saja, "Iza sallaitum fakabbir," hingga seterusnya. Ya, takbiratul ihram hingga seterusnya. Rasulullah juga demikian. Bukan Muhammad itu bahagian daripada Allah. Oh, masalah tasbih balek jih nyoe. Nyan bèk ilèe pike nyan. Beuet ilèe meunyoe peureulèe tasbih-tasbih nyan. Ka meunan berarti, ya? Beuet ilèe. Bah beuet ilèe, ka baca, ka mudah bak makna salah tasbih-tasbih balek. Mau pat-pat tasbih balek. Jadi bèk sampai geutanyoe awam jipeungeut lé ureueng-ureueng nyang bodoh. Kebodohan itu wajib kita perang. Ya, wajib kita hantam. Bahkan, "Al-ilmu aduwwun lima jahilu." Ilmu adalah merupakan musuh daripada kejahilan. Kejahilan cukup beungèh kepada yang berilmu. Maka karena demikian, fenomena yang terjadi masa sekarang, geutanyoe waspada. Artinya, terus geutanyoe belajar, belajar, belajar. Meunyoe memang ka tingkat ghayatul mukasyafah, ya, ada ghayatul muamalah mukasyafah, ghayatul mukasyafah, ma'rifatillah. Watèe ka ma'rifatillah nyan hana peugah. Cuma geutamah lé Imam Ghazali, bagaikan orang berenang dalam laut yang tak bertepi. Jadi persoalan ilmu tauhid memang hana habéh-habéh. Hana habéh-habéh. Cuman bagi soe nyang habéh-habéh? Bagi mereka-mereka. Bagi geutanyoe ureueng awam tak perlu tamah habéh. Ya, hana peureulèe tamah habéh. Jadi, tuan rasa, peue nyang fenomena yang terjadi, geutanyoe tetap jangan terlepas berpegang kepada apa yang diberikan oleh guru-guru kita. Mudah-mudahan geutanyoe han akan sesat jalan. Meunyoe sesat jalan, bak lagèe nyan teungku, masya Allah. Sehingga berprinsip Qul huwallahu ahad, Muhammad dengan Allah telah bersatu. Padahal Allah itu satu, lam yalid, tidak beranak, wa lam yulad, tidak diperanakkan, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada sekutu, ya Allah. Nah, ini masalah jih nyang peureulèe geutanyoe tapeugèt wawasan. Maka karena demikian, sesuai dengan perintah Allah, "Ya ayyuhal muddatsir, qum fa'anzir," hingga seterusnya. Wahai orang yang berselimut, bangun. Maka jinoe geutanyoe tidak boleh, ya, tidak boleh geutanyoe selalu diselimuti oleh kejahilan, selalu dipeungeut-peungeut oleh kejahilan. Geutanyoe harus buka mata terbuka. Mata terbuka. Meunyoe kheun Abu Mata Raya, kheun Abu Mata Raya, watèe neutafsir qum, kheun Abu Mata Raya, nyoe hana masil, hana masaleh. Ho droeneuh nyang muda-muda, meunan cit nyang beuo-beuo, kheun Abu, lôn ikuti sebuah acara pada pertemuan di kantor bupati, watèe nyan Pak Karim Hasbullah. Neukheun lé Abu, hanjeuet lé model-model éh meulasah bak panteue meulasah. Setiap ureueng éh bak panteue meulasah, bak balèe meulasah dan sebagainya, nyan wajéb meukurab. Wajéb meukurab bak Abu Mata Raya. Kiban cit jinoe bergerak. Éh lahan tidur. Ya, pemerintah ka geurencanakan keu buka lahan tidur. Juga demikian. Éh ilmu nyang gohlom na, belajar, belajar, belajar. Nah, maka dalam hal nyan, alhamdulillah, sekalipun fenomena yang terjadi, tetapi Allah mantong neuseulamatkan. Ya, mudah-mudahan diselamatkan oleh Allah kepada geutanyoe masyarakat Aceh, jangan cepat-cepat terpengaruh. Mudah-mudahan dengan kehadiran majlis-majlis taklim di mana-mana, terus geutanyoe peuramé. di seluruh kecamatan, di seluruh gampông dan sebagainya. Persoalan tajaweueb ata nyoe. Bahkan kamoe-kamoe ka neuamanah oleh Abu Umbi, nyoe droe-droeneuh nyang jak seumeubeuet-seumeubeuet, nyoe bèk neuseumeubeuet, neukheun ju kitab bak hawa droe. 30 minèt neukheun kitab, neuberikan hak kepada masyarakat untuk bertanya. Seperti yang terjadi pada uroe nyoe, ya sangat terbuka. Nyoe kan, nyoe dina bukan. Nyoe peue nyang lôn sampaikan kan untuk melecehkan permasalahan gob, hana. Hanya gunanya untuk menambah wawasan dan pengkajian dalam masalah tauhid dan juga tasawuf. Jadi, gua rasa nyang keuh nyang dapat lôn sampaikan, mungkin tambahan-tambahan itu akan disampaikan oleh Abu di Keunirè dan juga Abati di Buluh Blang Ara. Yang demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Sama-sama kita ucapkan kepada Abi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa walah. Amma ba'du, fa ibadallah, ittaqullaha sirran wa alaniyah. Yang ulôn muliakan Abu Keunirè, Abi Luangén, dan gurèe-gurèe ulôn mandum nyang na di miyueb daripada peuntas nyoe, dan ayah sekalian yang ulôn muliakan. Persoalan MPTT memang nyoe ka saboh persoalan nyang simpang siur. Makna simpang siur, hana keujelasan lom lam masyarakat. Karena nyoe ka lagèe persoalan Habib Rizieq Shihab di Jakarta. Jadi, maséng-maséng ka peugöt pernyataan. Nyang mendukung pih pernyataan mendukung dengan secara besar-besaran dan terbuka. Nyang menolak lagèe nyan cit. Ramé nyang mendukung, ramé cit peuleumah nyang menolak. Begitu juga dengan keadaan MPTT jinoe. Nyang menolak pih ramé, nyang mendukung pih ka treun u lapangan, hôi wartawan, peugah. Ya, ka ata-ata peugah meunan. Teuma meunyoe geutanyoe ureueng awam nyoe pakri. Meunyoe geutanyoe ureueng awam nyoe nyang ingin keujelasan, tacok mantong lagèe kheun Nabi bak saboh hadis, "Da' ma yaribuka ila ma la yaribuk." Nyang hana jelas mantong ragu-ragu teuh bèk that takaran. Tacok nyang ka jelas. Teuma bak uroe nyoe perkembangan jinoe, peukara nyan MPU provinsi ka geulakèe agar kegiatan-kegiatan nyang lagèe nyan, kon nyan, kon cit nyan, lagèe nyan geuyue hentikan. Teuma nyang duek dalam MPU provinsi nyan kon nurot that ulôn tuan. Ulôn tuan peulah na nyang miet. Tapi tingkat Abu tu, Abu Zamzami, nyang mantong lepasan Labuhan Haji. Dan ramé gurèe-gurèe nyang laén nyang level ka level nasional. Ituri kon cuma di Aceh. Dan ituri kon geupeuturi droe. Ata beda ngon tapeuturi droe deungon ituri. Meunyoe ituri teuntèe inta, meunyoe tapeuturi droe beda peugah, nyoe lôn pulang-pulang, oh, ha. Nyoe beliau-beliau hana geuturi droe, ituri. Nah, pakon ituri? Karena keilmuan, ilmu dari beliau. Jadi dalam lembaga tersebut, ka lheueh mengkaji silapeh nilai. Sehingga ata nyan akan dapat keresahan di masyarakat karena hanjeuet tacok bak ujong jih. Harus takaji dari awai. Lagèe Abi peugah bunoe, dari masa ilai ata nyan tacok. Meunyoe tacok bak ujong mantong, hana mupat urang, nah, nyoe sanad jih putôh, sanad ileumèe kan. Meunyoe Abi, apa, Abu bunoe lôn peugah, sanad ureueng. Meuikat-ikat, nyoe sanad ileumèe putôh nyoe. Artinya, tameurunoe, umpamanya, tajak sikula, kon tajak dari SD meunyoe jameun, dari TK meunyoe jinoe. Jak kuliah laju. Hah? Pakon jak kuliah laju, mungken jeuet na hai-hai. Lagèe baroesa, jak cok paket B, paket A, paket C, jak laju kuliah tan. Hah? Lôn paket A, paket B, paket C, kan tak kuliah. Kan tak kuliah. Dalam sibuleuen nyan lumpuh akhé. Cara ileumèe lam tu, lam sibuleuen akhé lumpuh. Meureumpok ijazah, udah tamong tu kuliah. Nah, dan umpama jih. Lagèe neupeugah Nabi, sifeuet 20 golom muphom makna. Ka taék bak tingkat nyang makrifah lagèe makrifah Nabi Ibrahim. Nah, jadi nyoe kadang-kadang jeuet keu saboh keureusahan. Oh, geudawa droe guna. Kan han mungken Allah geubri guna. Tapi bak peugah droe lagèe nyan. Karena geutanyoe kadang-kadang terpengaruh ngon dawa keuramat. Ngon jih damai ka keuramat. Nyang keuramat droe teuboh, kon geuboh di gunong boh, droe teuboh keuramat. Baik tanyoe hana taturi teuh keuramat, teuh istidraj, teuh wahyu, teuh mukjizat. Nyan hana taturi, jadi ka keumandum, tapike nyan mukjizat mandum. Jadi kon ban sidroe ureueng, oh, ban diamal saboh-saboh hal nyang seucara lahé takalon nyoe, tahu-tahu na keujadian nyang di luar nalar manusia, ka tapeugah laju keuramat. Nah, nyoe gohlom teuntèe. Kadang-kadang na makna amalan batin nyang hana sesuai dengan syariat. Walaupun Allah geubri hal-hal nyang menyalahi adat, tapi nyan kon keuramat. Istidraj. Geupeulurong lé Allah, geupeutôh lé Yahud ilèe. Jadi, bèk nyan ukoran. Cuma nyang hana ragu teuh lé, nah, geutanyoe Ahlus Sunnah wal Jamaah, nyan keuh dalam mazhab peuet. Karena termasuk dalam Sirus Salikin juga disebutkan, bagi ureueng nyang ka na bermazhab, teuntèe nyan geupeulazim droe ateueh mazhab nyan. Tapi bagi ureueng nyang gohlom bermazhab, wajéb bermazhab salah saboh daripada peuet. Hanjeuet laén. Walaupun na mazhab dua mazhab peuet, tapi hana jaminan lé, karena hana mudawanah, hana catatan. Hana seluruh bab. Nyang taneuk beuet seluruh bab hana lé. Sebab hana catatan, hana kitab. Nah, jadi tacok keu minggu tepat. Nah, nyoe hana bisa dipertanggungjawabkan. Nah, sedangkan mazhab peuet dalam fiqah nyoe mulai daripada bab meusuci sampai bab peumeurdeka lamiet leungkap mandum. Sehingga mantong na jaminan keumurnian peuet boh mazhab nyoe. Hana campur tangan ureueng laén. Nah, maka di sinan geupeuwajéb untuk geutanyoe bermazhab salah saboh. Walaupun dalam hal-hal yang lain bisa saja geutanyoe untuk Tacok amaliyah daripada di luwa mazhab nyang ka tacok saboh. Tapi na catatan-catatan, hanjeuet sembarangan. Umpamanya, geutanyoe nyang ka meuzhab Syafi'i, ingin taneuk bermazhab dalam suatu ibadat mazhab Malik, jeuet asai beuleungkap. Jeuet asai beuleungkap. Artinya, bèk tacok sikrek sideh, sikrek sinoe. Di segi hana teupèh ngon ureueng inong, tacok mazhab Hanafi. Karena han teupèh dak tamah ureueng inong. Di segi watèe tatueng seumayang, ka kon ngon Hanafi, ka ngon droe deungon Syafi'i. Sampôh ulèe mubi ôk mantong, hai ôn ôk. Akibat jih enteuk até tatanyong mandua gobnyan kiban ibadat lôn. Hana soe kheun mutah sidroe. Tatanyong bak Syafi'i, na sah, na sah ka beutôi wudhu. Tatanyong bak Syafi'i, bak Hanafi, na sah, na sah, hana sampôh ulèe. Jadi hana ho taneuk ikat droe keunan. Ha, jadi sanad jih han troh bak maséng-maséng po sanad dalam mazhab. Jadi meunan cit nyoe salah amaliyah nyoe. Bèk tahu na Nabi, oh, nyoe keuh nyang keucok, kan, tan. Jadi nyoe dikhawatirkan terjerumus kepada salah. Walaupun masing-masing mandum mengakui pedoman Al-Quran hadis, pedoman Al-Quran hadis. Rasulullah neupeugah peucah umat tanyoe 70 lhèe, nyan mandum pedoman Al-Quran hadis. Cuma macam-macam huköm hana gerai. Nyang peugah Allah di ateueh, nyoe di langèt ni. Oh, na, ya, gerai, na, gerai. Allah ka na teumpat. Di langèt. Ha, bahaya deungon aneuk miet. Laju HP canggih kan, dari buka bak YouTube, makanan tu. Hal-hal tauhid nyang lagèe nyan. Pat Tuhan? Dia. Langèt, dia langèt. Jadi na teumpat. Nah, nyoe nyang bahaya. Maka dalam hal nyan, walaupun memang dasar bak geupeugah Al-Quran ngon hadis, tapi harus tatelusuri terhadap hal-hal yang kadang-kadang di luar daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Karena akidah yang diakui oleh Nabi, akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan hadis sahih menyatakan bahwa akan peucah umat Muhammad 73 golongan. 72 mandum lam neuraka, saboh dalam syurga. Saboh. Ma alaihi ana wa ashabi. Nyang lôn dan sahabat keunan. Lôn geukheun Ahlus Sunnah, sahabat geukheun wal Jamaah. Maka nyang Ahlus Sunnah wal Jamaah ureueng nyang ikut Nabi dan ikut sahabat. Nyan teuntèe bak hal-hal nyang kana masa sahabat. Nyang hana, ha, nyan teuntèe teuh ureueng nyang terjamin dalam gobnyan bermazhab. Gata tabaru ngon Nabi meunoe. Bèk taikot ureueng-ureueng nyang hana malakah, hana kemampuan dalam hal untuk berijtihad. Ka ijtihad lagèe pikiran droe. Karena ureueng meunyoe gohlom na ahli ijtihad, dan ijtihad itu salah, desya. Tapi meunyoe ureueng nyang ka ahli, salah pula. Ya. Soe taikot ureueng nyang salah, dak salah. Ureueng nyang salah, dak salah pih salah. Ngon ureueng beutôi dan beutôi pih desya. Ha? Soe taikot? Taikot ureueng adak salah pih salah. Ngon ureueng adak beutôi pih desya. Soe? Payah tatanyong peue tujuan. Tujuan jaweueb peue, keuneuk jak syurga, mita pahala, peue keuneuk lôn neuraka. Ibadat nyoe mita pahala. Jadi, meunyoe tamita pahala, tamita bak nyang na pahala. Adak salah pih jeuet. Asai pahala beuna. Ureueng kana hak ijtihad. Lagèe mujtahid nyan, Imam Syafi'i nyan. Nyan di ureueng nyan, oh, geuijtihad salah. Geujok pahala lam Allah saboh. Hai salah, si salah. Padahai na mungken peue ban peue beutôi, kan mungken? Pada hakikatnya pasti saboh nyang beutôi. Ya, jadi masalah furu' nyoe, karena geubri hak lé Allah, lé Rasul untuk berijtihad, maka geubri peluang ijtihad. Sehingga ureueng bagi ijtihad salah, adak salah pun salah. Geujok pahala saboh, meunyoe beutôi geujok pahala dua. Ureueng nyang hana keumampuan ijtihad, hareuem ijtihad, ka desya lé nyan. Keu ijtihad cit adak beutôi. Desya. Ya, ya, ta berarti belum, ya. Dah di ijtihad. Beutôi dalam bidang nyan, pada hakikatnya cit nyoe, tapi desya. Walaupun nak tetap ma ada desya. Nah, nyang keujeuet soe taikot nyang na phala adak salah, deungon nyang meudesya adak beutôi. Nah, teuma mazhab peue nyang jeuet nyoe? Nah, karena ureueng ka diakui seluruh dunia akhirat, kan dunia mantong, akhirat ka akui, ya Rasulullah ka geujamin. Nah, maka dalam hal ibadah tanyoe nyang kira-kira, kan memang tanyoe manusia lagèe nyan, ingin tampil beda, tai gob bunoe itu lain, itu dah iya. Al-jadid lazim, nyoe ka barô ka mangat. Padahai nyang ata barô dah, ata awai, leubeh keu ata awai lah. Mi kan? Raja mi? Kadang leubeh keu ata awai, tapi bu barô jih nyang peureulèe. Al-jadid lazim kan jika tabiat droe di tanyoe manusia. Tapi bèk meunan. Dalam ibadah hanjeuet meunan. Peue-peue laén hom jih, dalam ibadah hanjeuet meunan. Jadi maka masalah persoalan yang menyangkut dengan MPTT, kalau tanyoe kata kalon himbauan-himbauan dari MPU dan beberapa lembaga, ata nyoe han geubri kembangkan untuk karu masyarakat. Ya, hana teupeugah salah lagèe haba Abi bunoe. Nyoe tapeusalah hantu, ureueng peusalah ngon ata nyang tapeusalah jiôh that, hana mungken. Ya. Ya. Soe umpamanya dasar dari MPTT, hai, peue MPTT ka teuntèe, dasar nyan nyang ramai ata teupeu. Ata Teungku Jaili umpamanya. Bang, tanyoe ngon Jaili ka jiôh that. Bèk tapoh meunoe maté kheun ureueng nyan kan. Ha, ureueng udép geupoh ureueng maté siribèe, peue maka ureueng maté. Bèk meunan dia. Tapi karena nyoe keumurnian jih mantong dipertanyakan, ya hana tapeugah salah ata nyoe. Tapi untuk amalan geutanyoe, nyang gurèe-gurèe rayeuk-rayeuk, ka geupeuingat nyan hati-hati nyan. Nyang ceulicah keueung geutanyoe dan miet. Bukan teumé putéh, oh. Putéh-putéh lagèe nyang dalam ileumèe mantan, mantan Sanusi nyang keumah nyan. Meuteupeu 50 hana beutôi makna lom. Ha? Meunyoe mantong qiyamuhu binafsihi hana hajat teumpat duek dong teumpat éh. Nyan makna tauhid. Qiyamuhu binafsihi hana hajat teumpat duek dong teumpat éh. Tapi seolah-olah Allah na geuéh, wai hana teumpat. Na geuduek, na geudong, entah ke mana. Padahai duek dong sifeut manusia, bèk nyang tabayang ilèe. Meunyoe na pih Allah geuseubut dalam Al-Quran maqa'id, nyan kon meunan makna, kon makna lagèe pikeran geutanyoe. Bèk taboh makna ngon pikeran geutanyoe. Ha, dalam i'tikad Ahlussunnah wal Jamaah, meunyoe na lafaz-lafaz nyang mutasyabih, mutasyabih, dua mazhab. Mazhab salaf hana geupiké makna peue nyang pulang bak Allah. Hana geupiké geutanyoe. Geumeuiman dan kiban hom hana teu'oh. Bèk taboh makna geutanyoe ka ateueh, nyoe ju ateueh geutanyoe, kon nyan makna. Ya, hanjeuet tasaboh antara Allah ngon geutanyoe. Ya. Wahdatul wujud yang Ahlussunnah paham adalah wahdatul wujud, wujud hakikat Allah, geutanyoe mandum hana wujud nyoe. Hana beusatu makhluk ngon Allah. Maka geupeugah geutanyoe hana, wujud bayangan lagèe tanyoe. Bayangan daripada wujud Allah, wujud tanyoe. Karena wujud yang tidak memberi faedah, memberi manfaat, lagèe tan cit. Nyang satu. Ha? Makna wahdatul wujud. Na sama tu wahdatul wujud, na wahdatul wujud nyang sesat. Meusaboh Allah ngon makhluk. Ya, meusaboh Muhammad ngon Allah. Teuh Allah, Muhammad, Muhammad teuh Allah. Nyang tadi ngon Kristen. Nyang peugah Isa pih Tuhan, Tuhan pih Isa. Ha? Nyang hana beda dua. Ha, jadi maka ayat mutasyabih, Ahlussunnah wal Jamaah ada dua mazhab. Nyang peurtama hana geutawi. Pulang bak Allah. Yadullah, jaroe kamoe, nyang mana lughat jaroe muphom bagi sahabat. Tapi karena nyan anggota, sedangkan Allah adalah wajib bersifat wahdaniyah. Wahdaniyah pada zat Allah hana tersusun daripada juzuk. Ha? Kam mutasil hana bak Allah. Allah esa hakikat. Hana meujuzuk-juzuk, hana wie uneun kuyueb ateueh, hana. Peue cit makna nyan pulang bak Allah. Yang kedua, geutakwil yang sesuai dengan makna yang layak. Maka geuboh tu, "Wa yabqa wajhu," geuboh juhu kon muka, artinya zat, ya, takwil. Takwil pun ada juhu hom lewat debu, ya. Kon nyan nyang peureulèe, beutôi. Meuiman nyan firman Allah kami. Karena na firman Allah nyang geuyue teupeue, na nyang hana geuyue teupeue. Patéh mantong, hana teupeue pih jeuet. Patéh jeuet mantong. Na nyang payah tateupeue. Ha, ya, huköm payah tateupeue, kiban model. Aqimus shalah, nyang payah tateupeue. Yadullah kiban jaroe Allah hana peureulèe ban, model hana ban, peureulèe mita ban. Ata hana ban, mita ban nyang pungo tu. Ha? Lagèe dia mita hata bu tujoh, apa dia mita? Ata tan dia mita. Jadi, bèk trok keunan ni tengok. Ipeungeut lôn, ipeungeut lé ureueng bangai. Ha, peue cit 'oh meunan-meunan. 'Oh ipeugah jih, ka malém jih ngon geutanyoe hom ilèe. Nyang bai peugah malém jih ngon tu, dak tauhid. Ah, tu hana muphom tauhid gaya. Na ureueng laén di bawah tu nyang muphom dak tauhid. Nyang itu apa teh? Jadi, maka nyan perlu hati-hati tu. Maka kegiatan-kegiatan yang mengarah kepada yang lagèe-lagèe nyan, ya, geutanyoe gurèe-gurèe geutanyoe ka geupeugah bèk that taikot. Nan kon tapeugah salah ata nyan. Tapi ureueng nyang mengambil, nyang cok ata nyan sampai ata nyan kadang hana layak lom sampai ata nyan. Ya. Jadi, ilmu nyoe sesuai dengan kemampuan droe tu. Nyang hana kemampuan droe, bèk that takarab. Nyoe that takarab, Allah tu. Aneuk barô tapeutama bak TK. Hana tapeutama SD lé. Alah, ku SD, TK, keudeh bak kuliah tapeutama. Kiban aneuk pasoe lam ulèe jih. Ya. Ha, kiban aneuk pasoe, aneuk batèe hana mu, ha, aneuk batèe hana mubé meuseujid jih, tapasoe lam glah. Alah, peurayeuk nyoe ilèe. Ha, jadi, aneuk miet kalau na kemampuan nyan, tak duek ata nyan. Akibat jih nyang ka haba pungo nyan peugah. Ha, kan tak dengar di dia kan? Ha, jadi maka dalam hal nyan, ulôn tuan tidak berkomentar lebih, tapi berpedoman kepada gurèe-gurèe yang geupeugah ata nyan dan terbuka kepada, kepada som-som. Ya, baroesa na rapat koordinasi seluruh MPU. Ha, termasuk MPU Aceh Utara, walaupun Abu hana geulangkah mungkin kurang sehat, tapi na mewakili. Ya, seluruh MPU sudah menyatakan menolak hal tersebut. Baru lah, kai peugah kon nyan. Kai putusan, ya. Ha, nyang buktikan peugah gob kon, nyang buktikan. Peugah gob kon nyang peutanda. Ha, droe ka kon. Ha, mazhab peue hana salah masing-masing. Imam Syafi'i tidak menyalahkan Imam Hanafi. Ha. Maka dalam berdebat, lalu tuan baca, Imam Syafi'i tidak mengharapkan dirinya benar. Mengharapkan kebenaran pada lawan debatnya. Tapi selama beliau tidak yakin dengan itu, tetap tidak mengikut. Nah, dia mengikut ni. Karena mujtahid harus mengikut mujtahid yang lain, harus dengan pedoman droe. Geutanyoe nyoe, meunyoe ka malém ka santi ka lé Imam Syafi'i, harus mengikut Imam Syafi'i. Bukan mazhab droe. Ya. Nyang ka lheueh peugah nyoe, kita ikut Imam Syafi'i tu kan, nyang cuci tacok Quran lagi. Ya. Mengenai Imam Syafi'i nyang tukar. Meunyoe ka jeuet santi ngon Imam Syafi'i, hanjeuet lé ikut Imam Syafi'i. Peudong mazhab droe. Imam Hambali murit keu Imam Syafi'i. Tapi, bai ka malém, hanjeuet lé ikut peudong mazhab droe. Imam Syafi'i bermazhab, mengikut Imam, belajar pada Imam Malik, tapi ka mampu, hanjeuet lé. Masa udah. Ya, meunyoe ka mampu, dia lagi mampu dengan harus mengikut gob. Ya, teuma pajan mampu dia. Ya. Fatihah, ayat seumayang, ha, habéh muphom lom. Ha? Ya. Kamoe hana beuet makna nyan. Peue cit makna taneuk beuet laén? Nyang peugah makna nyan ka ureueng fiqah nyang beuet, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Droeneuh Allah kamoe seumah, kamoe ka tingkat nyan lé. Ka tingkat tauhid nyang meupat lé. Nyang ka lagèe ureueng dawa droe ka sarjana, SD hana jak. SD tan, SMP han, ka sarjana, ba sarjana, surat sarjana. Ya. Nyoe tamong keureuja ka peuti. Meunyoe ureueng nyang hana teupeu nyoe peureulèe keureutah nyan, ya. Jadi meunan lôn tuan tentang hal tersebut tidak menyalahkan, karena hana mampu untuk menyalahkan. Bahkan asoe daripada nyan hana lôn tuan teupeu, walaupun na pihak-pihak ureueng nyan untuk mendekati untuk ingat tarék, tapi hana peue tarék. Ya, hana peue tarék. Ata Abu Tanoh Mirah bukan kau dah ada dada, hana peue tarék. Atau surat paduka ka ingin meureumpok, ingin meureumpok. Ya. Jadi maka dalam hal nyan, lôn tuan lagèe bak abon, lagèe bak tu, termasuk lagèe bak abu di Buknirè. Ya. Karena lôn tuan gurèe ka Buknirè. Bak abi, lagèe. Tilinca tu nyang ka geutanyoe aneuk miet tukang pajoh. Bah pajoh di ureueng rayeuk-rayeuk. Ha, di ureueng nyan dak tamah tapi lom nyang keu marabang tamah nyan tadi. Ha, tanyoe ka lheueh lawan bibi tu, duroh bibi tu pajoh, kupun man. Ha, nyan soal MPTT. Cuman berikutnya. Nah, atau kaji, kaji nyoe. Karena na tapeugah sesi tanya jawab, bah, tapi nyan baru talanjut. Ha, lain. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama nyang ka tateupeue bahwa geutanyoe nyoe udeb lam bumoe Aceh nyoe ka geukheun lé ureueng awai geutanyoe seuramoe Makkah. Aceh nyoe Serambi Makkah. Serambi Koran, Serambi Makkah. Teuka Serambi Makkah nyoe adalah ileumèe nyang tapunyai lé geutanyoe nyoe ata ileumèe Makkah idéh. Jadi, bina kitab nyang tabeuet geutanyoe dari Makkah idéh. Matan Taqrib, Bajuri, I'anah, Ma'ali, Abdul Wahab, Tuhfah, mandum dari Arab, ya. Ha, kon dari tanyoe jinoe, jinoe hana. Soe na inoe nyang karang Abdul Wahab? Hana meukeurah. Soe na nyang karang Matan Taqrib, matan nyang paleng phon? Hana. Mandum sideh. Jadi, oleh karena nyan, maka nyan adalah beutôi-beutôi keunoe Serambi Makkah, karena kitab-kitab nyang na sideh geuba keunoe. Ha, geujak ba u Seuramoe. Dari Makkah ni geuba keunoe u Seuramoe. Beuet inoe di sinoe. Ya, jadi ileumèe-ileumèe nyang na dalam kitab nyan memang beutôi-beutôi ileumèe nyang rida Allah dan rida Rasulullah. Di likot bak nyan, di likot bak nyan geupeugah lé Rasulullah, geupeugah bunoe, "Iyyakum wa muhdatsatil umur," beujeuet gata daripada peukara-peukara nyang teuka dudoe, nyang barô-barô, nyang kon nyan. Dan nyang barô-barô nyang kon nyan, nyan beujeuet. Nyang kon nyan, nyan berarti barô kira, barang barô. Karena agama Islam nyoe hana jeuet taseubarô tanyoe, meusti lagèe na droe. Taseubarô di kon agama Islam Nabi Muhammad nanti. Karena agama Islam nyoe taubah jih lagèe geutapui meusti. Geutapui ulèe bak ujong. Likot nyan rumoh, likot nyan rumoh. Rumoh pertama meusangkot bak ulèe, rumoh keudua meusangkot bak rumoh pertama, rumoh keulhèe meusangkot bak rumoh keudua, rumoh keupeuet meusangkot bak rumoh keulhèe, meunan-meunan laju. Jadi meunan keuh, agama Islam nyoe, urutan agama Islam Rasulullah Nabi Muhammad nyang ba. Lheueh nyan sahabat, sahabat nyoe geupeusangkot droe bak Rasulullah, kiban bak Rasulullah lagèe nyan. Lheueh nyan tabi'in, kiban agama Islam nyan geupeusangkot droe bak sahabat. Ya meunan-meunan laju. Hingga tabi'in geupeusangkot bak tabi'in. Ya lagèe nyan laju. Jadi berarti hana peureukeun, hana lheueh. Meunyoe lheueh, han troh bak tujuan tanyoe. Ha, si tanyoe taék tapui, bak rumoh hana meusangkot bak rumoh ikeue. Idang rumoh nyan hana jak, rumoh ikeue jak ju jih. Tamong syeuruga keudéh nyoe tinggai likot nyan. Ha, jadi oleh karenanya maka demi bahagia, nyoe harus berkesinambungan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkesinambungan dengan sahabat, berkesinambungan dengan tabi'in, tabi'it tabi'in dan sebagainya. Jadi meuhana han troh bak tujuan. Jadi geupeugah lé Rasulullah bak saboh hadis, makhluk Allah Taala na peuet boh rombongan nyang bekerja. Kai hana bekerja. Nyang pertama malaikat nyang bekerja. Nyang keudua syaitan, beukeureuja jih-jih. Nyang keulhèe jin, beukeureuja jih-jih. Nyang keupeuet manusia, beukeureuja jih. Laén hana. Nyang penting, laén penting pajoh-pajoh mantong. Sikeubeuet, ni pajoh mantong keureuja tu mungkin. Nah, jih deungoe, pajoh mantong jih. Kami pajoh mantong keureuja hana jih. Peue na keureuja jih? Peue tan meurumoh hana peugah jih. Ha? Meuseukula hana peugah, peue tan. Meubuet hana peugah, peue tan. Kan pajoh-pajoh toh mantong. Nyang jeuet nyoe bak binatang, peuet macam tak hana. Pajoh, toh, éh, manök. Nyan hana leubeh banyak. Pajoh, toh, éh, manök. Nyan bak binatang. Nyoe bak manusia, pajoh, toh, éh, manök, tapi na saboh teuk ibadah. Nyang jeuet empat sehat, lima sempurna. Karena lima kan sempurna. Pajoh, toh, éh, manök, sehat. Saboh teuk ngon sempurna ibadat. Nyoe ureueng hana ibadat, hana sempurna. Ibadat nyan hana tacok daripada Rasulullah. Nyang Allah Taala geupeutrön bak Jibril, Jibril geupeutrön bak Rasulullah. Sinan tacok lé tanyoe. Rasulullah sampaikan kepada sahabat. Sahabat sampaikan kepada ureueng laén. Sampai trok kepada Imam Syafi'i, Hambali, Maliki, Hanafi. Jadi oleh karenanya, maka meunyoe geutanyoe hana tacok mazhab salah saboh daripada mazhab Syafi'i atau Hambali, Maliki, Hanafi, geutanyoe hana meusambông ngon Rasulullah nyan amalan geutanyoe. Nah, sipeugah di sidroe ureueng. Ilôn nak teungku Ahlussunnah wal Jamaah cit lagèe droeneuh. Tatanyong cuba nyan, meunyoe nyoe Ahlussunnah wal Jamaah droeneuh, mazhab peue droeneuh? Oh, hana mazhab kamoe, oh, ikot, ikot. Nyan kon. Meunyoe hana pakai mazhab peuet nyan kon. Salah saboh mazhab peuet nyan beuna, Syafi'i, Hambali, Maliki, Hanafi beuna. Meunyoe hana, hana kira Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan cit. Karena Ahlussunnah wal Jamaah nyoe dari Allah, dari Rasulullah, geujok bak sahabat. Di sahabat geujok kepada mazhab peuet nyoe. Kepada mazhab peuet nyoe geujok Ahlussunnah wal Jamaah. Kepada mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali. Kepada peuet nyoe geujok atas sahabat, lam sahabat nyan na Ahlussunnah wal Jamaah. Maka neupeugah bak di meunoe, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin." Tetap kamoe deungon sunnah lôn dan sunnah Khulafaur Rasyidin. Nyan keuh nyan Ahlussunnah wal Jamaah, sunnah Nabi, sunnah sahabat. Atas sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam geujok kepada mazhab peuet. Hanafi, ke Maliki, Syafi'i, Hambali. Meunyoe geutanyoe hana ada serta salah saboh mazhab nyan, geutanyoe berarti kon Ahlussunnah wal Jamaah tanyoe. Berarti, oh, mana roh nyoe, leupah na laén. Ya, berarti. Jadi, oleh karena nyan, maka geutanyoe tetapkan droe bak salah saboh daripada mazhab Syafi'i ataupun Hambali atau Maliki, Hanafi, tetapkan keunan. Maka geutanyoe di Aceh, alhamdulillah, ka awai geuba Imam Syafi'i. Ka awai geuba mazhab Imam Syafi'i keunoe. Daripada mazhab laén, ka awai geuba keunoe. Maka geutanyoe nyoe mazhab Syafi'i tapakai seluruh Aceh tanyoe mandum nyan. Ya, mazhab Syafi'i. Meunyoe kon mazhab Syafi'i, nyan meusti kon mazhab ureueng Aceh. Mazhab ureueng Aceh nyan kon, karena kon mazhab Syafi'i. Meusti mazhab ureueng laén jiba keunoe. Ya, mazhab ureueng laén jiba keunoe. Jadi, oleh karena nyan, peue tatueng mazhab laén nyan teuseurah bak tanyoe. Meunyoe geutanyoe tatueng, ka keuh teuseurah. Hana tatueng pih teuseurah bak tanyoe. Jadi, oleh karena nyan, maka mazhab Syafi'i nyoe keuh nyang tamat lé geutanyoe. Ya, sehingga geupeugah jih neubukalan mantong dalam kitab, misalnya dalam kitab Sairus Salikin di dalam. Sinan na geupeugah sinan. Agama phon bak Rasulullah. Na geujok bak sahabat. Sahabat geujok bak mazhab peuet nyoe. Nyan berlaku sampai kiamat dunia. Meunyoe tasebeng droe hana ikot di mazhab peuet nyoe, nyoe tanyoe asoe neuraka. Ka inan jih ada. Ha, ikot di dia macam nyan, dia asoe neuraka. Ha, jadi, mampu nyang laén dia putar teuma nyan terserah. Nyoe kita Sairus Salikin di dalam. Di dalam. Ha, jadi, oleh karenanya maka teungku, geutanyoe payah awas, waspada that, beutajaga, kiban cara ileumèe geutanyoe, amalan geutanyoe, beurida Allah nyang penting. Beurida Allah nyang penting. Meunyoe rida Allah Taala, nyan keuh nyang ata tanyoe. Meunyoe hana rida Allah Taala, keupeue teuma, nyoe hék mantong takeureujakan deungon keupeue meuruka Allah. Ha, meunan. Teungku-teungku nyang berbahagia. Jadi, Ahlussunnah wal Jamaah nyoe, nyoe adalah satu-satunya aliran agama Islam nyang tamong syeuruga. Sehingga geupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umat Nabi geubagi 70 peureté. Yani, 72 peureté asoe neuraka. Saboh peureté nyang farqah najah. Peureté nyang leupah, yaitu Ahlussunnah wal Jamaah. Geutanyong lé sahabat watèe nyan, "Toh teuma Ahlussunnah wal Jamaah nyan?" Geujaweueb lé Nabi, "Ma ana alaihi wa ashabi." Agama nyang na lôn sinan dan na sahabat lôn sinan. Sama-sama nabi-nabi, sahabat-sahabat na sinan bak agama nyan. Nyan keuh Ahlussunnah wal Jamaah. Laén bak nyan hana leupah dulu. Ha, kan? Jadi bak nyan geupeugah lé Nabi, "Ahlul bid'ah wad dhalalah." Ha, nyang 72 tu jih, ahlul bid'ah wad dhalalah. Ahli bid'ah dan ahli sesat. Nah, jadi oleh karena nyan, meunyoe ahli sesat, kan dia saja han trok bak tujuan dia. Mana keu sesat? Tujuan dia luwa syeuruga, hana meuteumé. Hana tho jalan syeuruga. Jalan syeuruga keunan keudeh hana tho. Jadi gadoh tanyoe syeuruga trok keunan nanggroe akhirat, hana tho di jalan ini. Maka sesat nyoe. Karena tanyoe donya nyoe sesat, trok nanggroe akhirat sesat cit. Di donya nyoe peutunyok, trok nanggroe akhirat peutunyok cit. Karena tanyoe trok nanggroe akhirat akan taseutôt nyang taikot inoe. Nyang taikot inoe, maksudnya ureueng kafé geuseumah patong. Ya. Contoh jih meusti. Nyan trok nanggroe akhirat, Allah Taala kafé nyan seutôt patong. Patong nyan geubri jak-jak. Di Allah Taala geubri kuasa jih jak-jak, jak, jak, jak. Kadang di kafé nyan, nyoe patong jih seumah ureueng jih masa nyan. Jiseutôt jih. Jiseutôt patong tamong neuraka jih, jih tamong. Nyan ban cara jih. Cuman tapeugah nyan, oh, dah meuseutôt. Hana, hana seutôt. Karena donya nyoe dah seutôt. Ha, mungkin tapeugah ini. Ha, nah, mungkin tanyoe meuseunyoe, tamarakan inoe masa donya nyoe ngon jin mungkin. Meusahabat ngon jin lah, hana meusahabat ngon ureueng tanyoe. Galak that meusahabat ngon jin, umpamanya. Nyan ni tanyoe teuh gerak-gerak seutôt jin. Hôi jak jin nyan keunan tanyoe. Pakaian jin peue nyan? Jin pari, ha, jin krueng, jin lueng dan sebagainya lah. Kira-kira jin. Ya, seutôt nyan lé tanyoe nyoe gerak-gerak. Iji tamong neuraka, tanyoe tamong neuraka. Ya, jin. Allah Taala hana geujanji jin tamong syeuruga tu. Hana janji. Nyang geujanji tamong syeuruga ureueng nyang meuiman, ureueng nyang beuramal saleh. Ya, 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 ya. Jadi, meunyoe nyang seutôt jin, tanyoe teutap dalam sini nanggroe akhirat seutôt jin, jadi lam syeuruga, lam neuraka laju lom. Oh, hana seutôt ni. Cuba kita nyang kami kat. Kita ibadat ilée tentara keudeh, bak pos keudeh. Mana jak? Walaupun hana talo, kami kat keudeh. Mana jak? Bukan aja, cuma ada. Nyang tanyoe teutap payah tajak. Nyoe meunan cit. Jadi, oleh karena nyan, maka di tanyoe teungku bèk sagai-sagai taseutôt nyang hana beutôi. Ya, nyang hana beutôi nyan sehingga geupeugah lagèe ureueng. Maksud judi, cium-cium, zina, cium arak, poh gob dan sebagainya. Geupeugah lagèe ureueng nanggroe akhirat. Meurumpok tanyoe amalan tanyoe nyan. Meurumpok lagèe ureueng, takheun lé tanyoe, hai, pai lé ka hana cukup brok rupa keuh, bèe-bèe khém that, rupa keuh teubrok that. Dikheun lé ureueng nyan, nyoe meunyoe inoe lôn brok, lôn khém, di donya ureueng jih meunyoe keu lôn hanjeuet inoe. Nyan ikheun lé ata nyan. Pakon? Karena ata nyan amalan tanyoe. Ikheun lé jih, di donya ureueng jih cit lôn mita. Meunyoe keu lôn hanjeuet, inoe seutôt lôn. Payah seutôt jih, ya. Tamong neuraka, tamong neuraka. Karena nyang tamong syeuruga cuma manusia saja. Nyang tamong syeuruga manusia saja. Malaikat hana tamong, jin hana tamong. Ya, di inoe nyan, apa nyan, cuba tu. Syaitan hana tamong. Cuma malaikat geupeujeuet keu nur. Lam syeuruga cit keu beurupa malaikat. Di jin beutamong lam neuraka, geupeujeuet keu apui, keu beurupa jin ni. Karena jin geupeujeuet daripada apui, geupeujeuet keu apui lam neuraka keunan. Ya, jin nyan. Nyang tamong syeuruga adalah manusia, nyang tamong neuraka adalah manusia. Ha, jadi oleh karena nyan, tanyoe nyang taseutôt jin, taseutôt syaitan, taseutôt iblih, jadi neuraka tu. Meunyoe taseutôt ulama nyang muktabar, bèk asai ka keu ulama mantong muktabar hana, hanya tamong neuraka cit tanyoe. Biasa nyang muktabar, tamong syeuruga tanyoe nyan. Karena ulama nyan sebagai ikutan tanyoe. Jadi sehingga tanyoe gerak pihak akan taseutôt cit nyan. Hana jak oleh ini. Pakon? Karena sinan beutôi-beutôi taikot. Nah, ya. Karena geupeugah Rasulullah, "Innakum ma'a ma ahbabtum." Kamu sajan barang nyang kamu galak. Ho dah galak dia. Keunan galak keunan. Galak keu teungku, seutôt teungku singoh. Galak keu ulama, seutôt ulama singoh. Galak keu nabi, seutôt nabi singoh. Galak keu rasul, seutôt rasul singoh. Galak keu laén, seutôt laén. Dibawa laén mah. Ha, di oleh karena nyan maka geutanyoe dulu. Inan keuh kheun Tuhan, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Dara gata, droe gata dan keuluwarga gata pada apui neuraka. Di bèk na bak tanyoe tutoe neuraka, buet neuraka, itikeuet neuraka, akhlak neuraka, makanan neuraka, minuman neuraka, nyan bèk na. Nyan dia. Karena meunyoe na ata nyan, lihue ata nyan, lihue keunoe neuraka ni. Ha, nyang keujeuet tanyoe, kiban cara nyoe seulama udeb lam bumoe Allah Taala, karena udeb sigoe, kon dua goe, hana jeuet talakèe sigoe teuk singoh, kiban cara hana jeuet lam udeb sigoe nyoe beujeuet ka syeuruga tanyoe. Ha, rasa nyoe mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mengingat jeuem. Paleng kureueng, paleng kureueng 7 thon. Ka geupeutoe abéh-abéh toe lé Abu dan Abu Awati. Cuma lôn tinggai nyoe ka taturi Allah. Taturi Allah, lakèe meu'ah ceumeukoe, ka barô ka ceumeukoe. taturi Allah, deungon taturi sifeuet-sifeuet Allah. Nyoe kan ka abéh taturi. Kiban qiyamu binafsi, kiban mukhalafatul hawadis, kiban, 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 abéh mandum ka neupeuleueh lé Abu dan juga ka neupeuleueh lé Abati. Ilôn peureulée lôn tanyong pada jamaah. Na peureulée meurumpok ngon Allah? Ya, Abati. Ureuëng inong geujaweueb peureulée meurumpok Allah. Ureuëng agam peureulée cit. Mandum geutanyoe meuhajat meurumpok deungon Allah Subhanahu wa Taala. Neukheun lé Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, "La tazuqu ni'matad dunya illa bi ibadatillah." Geutanyoe hana meurasa zuk. Zuk nyoe bahasa sufi, bahasa ureuëng sufi. Hana meurasa puas batin tanikmati nikmat dunia. Illa bi ibadatillah. Tepat sekali lagée peugah lé Abu di keuneuk. Empat sempurna, kan? Empat sehat, lima sempurna. Bak geutanyoe hamba makan, ya, makan, ya, pajoh, toh. Nyan, pulang mana? Alèh nyan ibadat. Beuna ibadat nak sempurna. Jadi hana merasa puas nikmat nyang tamiliki di dunia, boh kaya, nikmat gasien meunan cit, ya, nikmat sehat dan lain sebagainya, illa bi ibadatillah. Satu. Yang kedua, la tazuqu ni'matal akhirah illa bidukhulil jannah. Geutanyoe di akhirat mendapat fasilitas luar biasa. Talewati sirat, talewati sirat mustaqim, talalui artinya mahsyar dengan kenderaan. Maksud jih, na talaksanakan kurban, na talaksanakan sedekah-sedekah seumpamanya, sehingga merupakan matayakum, kenderaan bagi kita. Meunan cit na payong talalui dalam mahsyar yang sungguh sangat sungguh. Rasulullah mengatakan, "Man allaqa qalbahu bil masjid, yudhilluhullah yauma la dhilla illa dhilluh." Sibarang kasoe nyang meulakét até deungon masjid, adak jak bak Jumat kon poh 12. Adak hana troh dari beungoh, poh 10 ka siap. Bék preh azan. Meunyoe preh azan nyan hana allaqa qalbahu bil masjid. Panitia masjid, selama gohlom lheueh masjid, uroe malam terpikir, "Alhamdulillah, ka sempurna, walaupun gohlom 100%." Yudhilluhullah yauma la dhilla illa dhilluh. Neupeurumpok, neubri naungan Allah. Tapi nikmat-nikmat nyan mandum tidak pernah merasa puas illa bidukhulil jannah, kecuali dia tamong syurga. Pakon? Nikmat dalam syurga luar biasa. Makan, makanan nyang geutanyoe pajoh, minuman nyang geutanyoe jieb, bidadari nyang geutanyoe butuhkan, seumalah, semuanya, semuanya adalah online, sistem online. Dalam syurga, hon pada makanan pulan tu, hon, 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 hon. Sebenarnya penelitian ureuëng gob nyang keunan dicok. Penelitian ureuëng-ureuëng kafé inan. Cuma beriman ha, lôn tuan pernah nyang ubak Malaysia. Ikheun sidroe dokto. Pak Haji, Pak Haji ada penyakit diabetes. Ini obatnya, resep, resep, resep. Semua resep ini dalam Al-Quran. Semua dokter-dokter di Jerman mengambil resepnya dari Al-Quran. Cuma mereka tidak percaya. Dipeugah dalam surah Ali Imran 30. 30, 130, ayat 130. Yang bermakna, jangan geutanyoe menanggung beban meunyoe geutanyoe ureuëng diabet. Tinggal Allazina iza fa'alu fahisyatan aw zalamu hingga akhirnya. Kheun doktor nyan, "Pak Haji bisa baca?" "Ya, saya bisa baca, tapi nggak tahu resepnya." Jadi segala sesuatu dalam surga luar biasa. Sidroe ureueng inong tuha geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, ureueng inong tuha, kamoe nyang tuha-tuha na tamong syeuruga?" "Ya Rasulullah," jaweueb, "Hana. Ureueng inong tuha hana tamong, hana tamong syeuruga." Na seudeh ureueng inong? Nah, ada seudeh Rasulullah peugah, kalau peugah. "Droen hana tamong syeuruga," teuka. Pakon? Karena dalam syeuruga uruban atraban. Wajah ureueng inong, ureueng agam, montok-montok, berseri-berseri-seri. Geutanyoe tuha na berseri? Hana. Maka singoh lam syeuruga hana lé ureueng tuha. Meusti nyang ka tuha jeuet keu muda. Ka, nyang terakhir. La tazuqu ni'matal jannah illa bi ru'yatillah. Tidak ada yang merasa puas untuk takalon nikmat syurga dan macam-macam, terkecuali dengan kalon Allah. Pat takalon Allah, geutanyoe berada dalam syurga, Allah terserah. Sebagaimana disampaikan oleh Al-Bati, wajib qiyamuhu binafsih. Nabi Musa berkalam, wa kallamallahu Musa taklima. Nabi Musa berkalam dengan Allah, bermunajah, berbicara langsung dengan Allah. Di mana Nabi Musa? Nabi Musa berada di Bukit Tursina. Allah, terserah pada Allah. Itulah makna qiyamuhu binafsih. Yang paling terakhir, geutanyoe janji bunoe, tauhid ka lheueh mantap segalanya. Peureulée geutanyoe jinoe untuk kalon, kalon Allah. Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan salihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Siapa orang yang ingin menjumpai dengan Allah, falya'mal amalan salihan, hendak kerjakan amal yang saleh. Apa itu amal yang saleh? Amal yang betul. Bagaimana amal yang betul? Amal yang punya dasar. Tersebut meubèe salah dan Buya Mutasidin dalam satu hadis, siapa orang yang membaca kalimat la ilaha illallah mukhlisan biqalbi, ikhlas dengan hati, wa madda kalimat jalalah, dan memanjangkan kalimat jalalah, kalimat Allah, niscaya Allah akan mengampuni dosa 4000 besar, 4000 dosa besar. Sadaqa Rasulullah. Baca la ilaha illallah sigoe, ikhlas dengan hati, tidak mengandung ria dan sebagainya. Kemudian memanjangkan kalimat Allah, la ilaha illallah. Bèk lahé dah. Nah, dah, dah, habis. Nah, kira-kira. Sigoe dapat ampunan 4000 boh dosa. 100.000 ke, padum boh, padum boh dosa rayeuk, ka habéh laju. Tetapi bacaan dengan hop, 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 hop. Ya, hop, hop, hop. Apakah benar itu? Benar, tetapi tidak dituliskan kebenarannya. Ya, dituliskan kebenarannya. Memang kadang-kadang jeuet cit tabaca. Lagèe awai bunoe, ka reutak tanyoe. Ka reutak tanyoe, memang mayang. Abu Yazid Al-Bustami, seorang ulama sufi yang luar biasa pada abad kedua. Di waktu dia fana billah, fana billah, dia mengucapkan, "Ana hu, hu ana, ana hu, hu ana." Bermakna, "Saya Tuhan, Tuhan saya, saya Tuhan, Tuhan saya." Hukum fiqah pakriban? Potong leher. Tetapi boleh kita potong? Tidak boleh. Karena mereka adalah orang yang fana billah. Kenapa mereka fana billah? Imam Ghazali mengatakan, "Wa tata'akkadil mahabbah bi ta'akkudil ma'rifah." Kuatnya cinta kepada Allah sehingga hana lé, hanya gobnyan dengan Allah nyang na. Lagèe peugah lagu, hana gobnyan bersama dengan Allah nyang na. Laén hana lé. Bi ta'akkudil ma'rifah. Kuat makrifah. Bukan menjago-jagokan diri, bukan mempopulerkan diri, tidak. Setelah habéh fana daripada billah, teuka sadar neukheun lé murid, "Abu, Abu mengucapkan meunoe, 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 meunoe." Meunan. Meunyoe meunan, persiapkan, lôn akan uzlah, berangkat Gunong Geurdong. Nyan man nyoe pada tingkat sufi nyang seusufinya. Orang nomor satu pada abad kedua. Luar biasa. Ini kon baru biôk sufi, ka rata peureulèe kayèe ka nan-nan keunoe. Di lagèe ata jih seulamat sukses, sukses. Nyan meunyoe roh lôn Abi Rabati buloh tipèk-tipèk nyan, na neucok, neumè laju ikeue kamoe neuteuek. Abu Yazid Al-Bustami cok lôn bak u glé. Lôn mengasingkan diri. Nah, jadi oleh karena demikian, syarat jih peureulèe meurumpok dengan Allah, "Falya'mal amalan shalihan." Kerjakan amal yang betul adalah amal yang diiringi oleh ilmu. Punya dasar, punya kitab, punya alasan. Kitab-kitab yang ma'ruf. Itu masalahnya. Inna qalilal amal bil ilmi yanfa. Sedikit amalan yang kita kerjakan dengan dasar ilmu bermanfaat. Wa inna katsiral amal bi ghairil ilmi la yanfa. 100 ribèe simalam, 200 ribèe siuroe. Tidak didasari dengan ilmu, hanya ikut-ikutan, nyoe bermasalah. Abati neupeugah, "Man qala fit tauhidi imanuhu lam yakhlu min tardidi." Tidak boleh ikut-ikutan dalam bidang tauhid. Harus dengan memperdalakan, dengan mempelajari tingkat ilmu. Kemudian yang kedua, setelah amal yang kita kerjakan, wala yusyrik bi ibadati rabbi ahada. Ingin berjumpa dengan Allah, jangan sekali-kali mensyarikatkan Allah dengan sesuatu. Ya, jangan mensyarikatkan Allah dengan sesuatu. Bi rabbik ahada. Meurasa meunyoe ka troh bak ahada, nyan ka troh kabeh surat Kahfi. "Man kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Mungkin Teungku Marhaban nyoe ka troh bak ahada, bèk tasambong lé. Oh, masalah nyoe dan masalah laén. Ya, kabeh surat Kahfi kabeh. Na sambong lom surat Kahfi? Hana lé. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.